W ostatnich kilku prezentacjach na kanale Test.pl mieliście okazję widzieć w różnych innych produkcjach, że używam takiego zestawu firmy Logitech. Akurat tak nam się to wszystko zgrało, że przyszły urządzenia, które wymagały podłączenia zewnętrznej klawiatury, myszy, czyli w moim przypadku trackballa oraz głośników. No i ten zestaw się przewijał. Ja go u siebie dość skrupulatnie testowałem cały czas, tak żeby można było coś o nim więcej powiedzieć. Słuchajcie, 3 elementy tego zestawu. Klawiatura, która nazywa się Logitech Craft, trackball, niepopularne zbytnio na naszym rynku chyba urządzenie, albo się mylę. Ja jestem przyzwyczajony do myszy, to jest dla mnie coś nowego. Jakiś czas temu, ale to dobre 15 lat temu używałem trackballa. Także jest i takie urządzenie oraz głośniki oznaczone jako MX Sound. Trackball nosi nazwę również korespondującą z głośnikami MX Ergo Trackball. Słuchajcie, może zacznę na początku od klawiatury. Klawiatury bardzo dobrze wykonanej, to trzeba powiedzieć od samego początku, bardzo dobrze wykonanej, idealnie pracującej. Dla mnie idealny, klasyczny układ klawiszy, który ja najbardziej preferuję. Klawiatura bardzo ciężka, dobrze leży na biurku, ma duże gumowe powierzchnie, które przytrzymują tą klawiaturę, żeby się nie przesuwała i dzięki swojej wysokiej wadze również bardzo stabilnie leży na biurku. To jest jej duży plus. Wykonana jest górna część z metalu, pewnie z aluminium, no i daje wrażenie, że jest to naprawdę produkt bardzo wysoko premium. Ciekawą opcją, nową w zasadzie opcją, której ja w innych klawiaturach nie spotkałem, jest pokrętło, które pracuje w 2 trybach, w trybie jak gdyby z grzechotką, ewentualnie w zależności od wybranej funkcji ta grzechotka jest wyłączana i chodzi ona gładko. Mamy taką możliwość już od dawna w myszkach Logitecha, tutaj dzieje się sprawa automatycznie, jeżeli przejdziemy do aplikacji, która wymaga gładkiego pokręcania, wtedy ta grzechotka automatycznie w sposób fizyczny jest wyłączana na tym pokrętle. Klawiatura pracująca w systemie bezprzewodowym, albo możemy podłączać się do urządzeń za pośrednictwem standardu Bluetooth, ewentualnie mamy Unify Receiver od firmy Logitech, który jest podłączany do portu USB. Na klawiaturze znajdziemy gniazdo już w nowej formie USB typ C oraz przełącznik zasilania. Dzięki temu gniazdu będziemy mogli klawiaturę ładować. Kolejną ciekawą opcją jest podświetlanie tej klawiatury, która jest podświetlana w sposób inteligentny. Zresztą tak producent na stronie zaznacza, że jest to inteligentne podświetlenie i faktycznie jest ono zależne od stopnia natężenia światła, jakie panuje w otoczeniu naszym, oraz klawiatura podświetla się w momencie, kiedy wyczuwa, że ręce znajdują się nad klawiaturą. Sama klawiatura pracuje bardzo fajnie, jest dość twardą klawiaturą, czyli trzeba troszeczkę więcej energii w pisanie włożyć, ale myślę, że to akurat nie jest wada, a wręcz zaleta. Jedynym mankamentem, do którego muszę się przyczepić, to piszcząca spacja. Nie wiem, czy to jest problem tego egzemplarza akurat, który mam testowy, czy standardowo on występuje w klawiaturach. Jeżeli macie taką klawiaturę, to napiszcie, czy u Was też coś takiego wychodzi. No jest to bardzo drażniący dźwięk. Ważnym elementem właśnie jest to kółko. Kółko głównie obsługiwane jest w aplikacjach firmy Microsoft i firmy Adobe. Jest implementacja do całego pakietu Adobe Creative oraz do Microsoft Office. Ja nie byłem w stanie akurat tego sprawdzić ze względu na fakt, że i mój pakiet Adobe i mój zestaw Office jest po prostu w starszej wersji, której to rozwiązanie nie wspomaga. Jest dość ciekawa, fajna prezentacja na stronie internetowej i tam można sobie to zobaczyć. Ja zaraz przejdę do oprogramowania, to jeszcze trochę o tym powiem. Generalnie założenie jest bardzo trafne. Myślę, że kwestia dopracowania softu, bo czasami ja byłem zagubiony w momencie, kiedy podłączyłem sobie opcję przełączania tym pokrętłem pulpitów. Oczywiście można je spersonalizować, co zresztą zobaczycie, możecie tam podłączyć regulację głośności, przełączanie pulpitów, ale w momencie, kiedy na przykład ja miałem przełączanie pulpitów i przechodziłem
wchodziłem do przeglądarki internetowej, gdzie znowu ja miałem podłączone przyłączanie kart, no to pokrętło automatycznie zmieniało swoje funkcje. Można je delikatnie pukać, ona wtedy zmienia swoją funkcjonalność. Tak więc naprawdę ciekawe rozwiązanie. Odsyłam Was do strony Logitecha, tam jest dość dobrze przygotowana prezentacja właśnie, do czego to kółko możemy zastosować. Kolejnym elementem zestawu jest trackball MX Ergo. Myślę, że ciekawe rozwiązanie dla osób, które posiadają mało przestrzeni roboczej na biurku i nie mogą sobie poradzić z myszką. Jest to alternatywa, bo mamy gładziki, czyli touchpady, mamy myszki bardzo popularne i tu jest kolejna wersja takiego urządzenia, które będzie działało jako urządzenie wskazujące, czyli trackpad. Zestaw przycisków, urządzenie może pracować z 2 komputerami, może oczywiście urządzenie pracować z Logitech Unifying oraz z łącznością Bluetooth. Ja używałem tego zarówno ze swoim komputerem desktopowym, jak i z Samsungiem Note'em 8 do prezentacji zestawu DeX. I tutaj absolutnie nie mam do tego urządzenia żadnych zastrzeżeń. Kwestia przyzwyczajenia, bo pomimo tego, że jest to trackball, to brałem go w dłoń i próbowałem go przesuwać tak jak myszę. No, trzeba się przestawić po prostu z filozofią na to nowe, inne urządzenie. Podobno jest ono bardziej ergonomiczne niż inne rozwiązania wskazujące. Mamy możliwość odpowiedniego pochylenia tego urządzenia. Jest to zrealizowane przez taką tabliczkę z metalu pokrytej gumą, żeby nam się to urządzenie nie przesuwało po biurku. Również jest ciężkie i przez to jest bardzo stabilne i dość precyzyjne. Muszę przyznać, że mamy nawet przycisk dodatkowej precyzji. No i klasyczne przyciski, tak jak w myszy, plus 2 przyciski, które możemy sobie dodatkowo oprogramować za pośrednictwem dołączonego przez firmę Logitech oprogramowania. W urządzenie wbudowany jest akumulator, który ma nam pozwolić na 4 miesiące pracy. Ten akumulator będziemy ładowali przez podłączenie przez złącze tutaj już starszego typu mikro USB. Oczywiście stan pracy baterii jest raportowany przez oprogramowanie i również jeżeli akumulator ma już mało energii, to dostajemy stosowne powiadomienie. Ostatnim elementem tego zestawu są głośniki MX Sound. Są to głośniki, które umożliwiają nam podłączenie się za pośrednictwem również bezprzewodowej technologii Bluetooth oraz tradycyjnie za pośrednictwem przewodów. Bardzo intuicyjne, również rozwiązane to w sposób taki, że te kontrolki tak naprawdę proste, przycisk do parowania oraz regulacja głośności podświetlają się nam na głośniku, jeżeli do niego zbliżymy rękę. Jeden głośnik, który jest głośnikiem dodatkowym, podłączany kablem do głośnika głównego, posiada 2 wejścia analogowe, AUX i PC. Tak jak mówiłem, ma możliwość odbierania dźwięku za pośrednictwem systemu Bluetooth. Jest wejście na zasilacz oraz na wejście na drugi głośnik. Nie zabrakło również wyjścia słuchawkowego, jeżeli byśmy chcieli korzystać z tych głośników jako ze wzmacniacza. Same głośniki bardzo estetycznie wykonane, formę sami widzicie. Od spodu na tych głośnikach znajdują się odpowiednie gumowe nóżki, tak aby ten głośnik nam nie rezonował, nie przenosił nic na stół, żadnych wibracji. No i przede wszystkim stabilnie sobie stał. Jeśli chodzi o jakość reprodukowanego dźwięku, jest to dźwięk na przyzwoitym poziomie. Nie są to na pewno głośniki hi-fi, nie są to głośniki, przy których zorganizujemy imprezę. No zresztą po wielkości samego zasilacza na pewno widzicie, że nie jest tam ta moc bardzo potężna. No, chodzi o jakość reprodukcji dźwięku, też powiedziałbym, że jest to średni poziom, bardziej brzmienie niskotonowe, trochę brakowało mi tutaj tonów wysokich, ale tak jak mówię, to jest kwestia osobnicza, każdy ma inne upodobanie. Można zawsze za pomocą korektora trochę ten dźwięk sobie do swoich potrzeb dopracować i zawsze zachęcam do tego, żeby takich głośniki odsłuchać sobie na własne ucho gdzieś w sklepie, żeby do swoich upodobań ten głośnik dostosować. Aby w pełni wykorzystać możliwość urządzeń, musimy sobie zainstalować na komputerze oprogramowanie firmy Logitech i tutaj dopiero pojawią nam się możliwości personalizacji pewnych opcji, które w każdym z urządzeń występuje. Jak widzicie, pierwsza sekcja dotycząca klawiatury, konfiguracji korony, kółka, pokrętła, jak zwał, tak zwał.
możemy sobie odpowiednio spersonalizować, co ma to kółko wykonywać, co ta korona ma wykonywać. Również możliwość dodania, usunięcia aplikacji, które współpracują z tym rozwiązaniem. Jak widzicie tutaj Adobe Premiere Pro, CC, ja właśnie wersji CC nie mam, Chrome, Microsoft Edge, Mozilla Firefox, to zostało przez oprogramowanie Logitecha wykryte i automatycznie zaimplementowane funkcjonalności właśnie dla tych pakietów. Widzimy teraz podłączone urządzenia w trybie Windows 10 Desktop PC, w trybie Windows Galaxy Note i trzecie jeszcze nie podłączone. Tu jest bardzo fajna opcja, zachowaj układ klawiatury systemu Windows, czyli w momencie, kiedy podłączamy się do komputera firmy Apple, Alt prawy zostaje nam tu, gdzie mamy w Windowsie, czyli dla osób, które piszą po polsku, potrzebują prawego Alta do polskich znaków, będzie to bardzo fajna funkcjonalność, bez potrzeby mapowania tego u siebie na komputerze. Również mamy podstawowe samouczki, które nam w prosty sposób pokazują, w jaki sposób będzie wykorzystywane pokrętło. W tym momencie widzicie, że jest przełączanie kart w przeglądarce. Również posiadamy całą sekcję klawiszy funkcyjnych, do których możemy przypisać różne zadania, nie te, które sobie wymyślił producent, czyli na przykład do przycisku z kalkulatorem możemy uruchomić Microsoft Excel, ewentualnie przypisać sekwencję klawiszy, chociażby Ctrl-C, ewentualnie Ctrl-V. To też bardzo fajne rozszerzenie możliwości pracy tej klawiatury. Trackball również posiada swoją sekcję oprogramowania i tutaj też możemy dokonać personalizacji wszystkich dodatkowych przycisków, kółka czy pochylenia kółka w prawą czy lewą stronę. Jeżeli zainstalujemy oprogramowanie firmy Logitech na dwóch komputerach i sparujemy trackballa z dwoma komputerami, to będziemy mogli używać funkcji copy-paste pomiędzy tymi dwoma maszynami. Fajne rozszerzenie pozwalające w prosty sposób, chociażby międzysystemowo pomiędzy komputerami firmy Apple a pracującymi na Windowsie, przenosić pewne elementy w schowku, teksty, obrazy i inne materiały multimedialne. Tak właśnie prezentuje się zestaw od firmy Logitech. Zachęcam Was do komentowania. Napiszcie, jak Wam się to podoba, jak Wam się podobają te możliwości zaprezentowane tutaj przeze mnie. Zachęcam Was również do oceny filmu, jak i do subskrypcji kanału testhub.pl.